Tu ru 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 ru. Teu. Kimi toh kihoulim dan neu tin. Kimi. Hey. Kangkal pun jong sa tamei. Ijat ham? Akang hi nga na. Gup. Apa. Gup. Gup. Okay. Ha. Khat. Ni. Thum. Ni. Chi, chi, koi lai ha. Ole, abo apa chu ipi a ding? Order um hi chu. Ni um a khat ka lah le lhing lou na. Order ni um ja. Ale chu apa. Khat ka lah le lhing lou ja chu chi khat ka lah le. Apa chu apona re he ji ama re apona re hi. Apona re te hi khat alhung pi a na. Aman tam je mai pi tia. Aman tam je ama hi man jong man tam je ma na cho sang a hi. Akikhui phat jong le hicho sanga chu man tam jep ma kape. Hicho sang li a ikhui chu chi sanga kipe na. Design jong chun an pu chu hina chu jong le na. Ta kakhui hui la bang chon hi a na. Abang chon chet na kikhui a 4500 man ho a kakhui. Ale. Hoi vang hoi, hoi tho chu na pa um chu. A hoi e. Na khui kha ta mo? Chi tua hi khat kikhui a, kichai nai lou na. Hichi chu ya, order hi ni, tu kuma hi ni kamu pan pan chu chu hi. Kakhui kha lou masanga kikhui kha lou. Tu kuma bo. Ale, ichong ko kangkal mo? Kangkal chu. Chi tuni le na. In lutna gift a pi de kati chu. Kipi. Ale. Iti chu ahile, kangkal pon jong tampi achoi in. Kimi toh chomcha khat kihoulimna kan nei ham ding. Chang khat kihoulim pi. Te tou khom khat ta hi, kihoulimna um khat ta hi. Chang khat tou khom a, kihoulimna khat nei ham ding e. Kangkal hi aphat hi nailou ti ding ahin na. Aphat hi ti vel hi jia. March, April, May ti ho na. March a pat na kipan ta chu. Tua hi order jong aum pan tan, atam pan tan na. Thokang vang chu March, April a hung ta ta na, sat hung hi. Sat hung kipat pat chu kangkal season hi jing. Ale, tua hi order ijat tabang na nei? Tua hi get ho tabang hi dia na. Get ho tabang hi order um, akang um lou. Pon kang jaona ngan ahi jeh a chu, order hi chomkhat hi iti ham pending a um chu. Jan hia chu akang hung lhung, hung lhung bep ma kala ahin na. Order hin bol hon jong na sot ne ti jong ani sei da vin lang. Apon um lou jeh a chu hita hi, hung kikhui lou hi jing. Color dang ho vang chu na, kipe doh thu thu hi order um ho jong. Akang jaona sese vang chu sot jep hita chu. Tunia pat na vang hi gangchal a hung kikhui dei tai ti chu, kangkal hin order ho koma kasei nom hi e. Kangkal get ho tabang order anei. Chu akang um lou jeh a phat sotpi ani kiti ahin. Ana ngah lel hih uvin lang tua kona hi, an pe thei ding ahi tan na, ni jing hapta ti ti na. Tu thang cha. Tuni Saturday hi ta na. Monday, Tuesday langa hung kihom doh pan di ta cha. Hung kihom pan pan di ta. Aphai. Order hi na gel sanga ningkum a toh te ding a ipi ti ham? Ahi chu aphat vang hi nailou. Aphat vang chu hi nailou, ahivanga chu January a pat na order kamu a atam tho tan na. Kahet sese ho, kajih doh jong hi tua order ho puma hi 20 ho hung hi di ta. Atam, tam chu kum dang sanga chu kum bul hin la lai a hijat ho order aum thei a le vang chun season hung hi le na. Order chu kinei tho inte ti chu kakinepna. Henge, na kitosot u hitin na. Kimi jong kangkal order anei jing in, anei jing theina dingin jong mabana. Nangman jong order hin bolpeh jing un lang chule, kagel dan in, Lamka sung hi in thah kisa tam in na. Ahi thei ding ahile, ama hin lupna ho jong na. Ahin, lupna ho jong gei hin ama koma sei leu chun namu thei u. Chule kangkar toh a set a ti ding. Na. Lupna kisem nom hon jong na. A semsahna kanei e. Lupna sem ding hin tin, ahilou le insunga touna ho na. Touna, dressing table, dining table, guest box, kiti na, lhingset na order thei ahi. Tiho jong order thei u ahin, adeh a ama hi kangkar ahi jeh in lupna toh kisei ahin. Hichun lupna ho jong nan ki order uva ahile, ama in kangkar a khui ding ahi jeh a, ama dinga jong gom na, ama order ahi jeh le, ahi ahile. Adeh in ama order louna a, abang kum in kangkar khum nim cha cha na ana bol kha jiuvin. Feet 6 ho pa ni bol le, ei hin feet 7 a kitan ji hi ana. Tola kikai ji ta chu. Tua hi kanthong kisem ding hon kangkar hoi theina ding le a smart theina dinga chu kangkar khum hi feet 7 a sang in kisemsah lou chun na kangkar u jong smart thei ding, i lup jong le nom. Achung sang phat na na nom chu. Anim khe khe le kangkar i khai jong le smart jou lou chu. Op khit khu ana. Chu chu hin. I sei bang uvin furniture adeicha, ngaicha, in thahsa ho, koi tabang in Kimi koma pat a jong na ki order thei u ahin, nanghon jong thil man jouse na hetsa u ahin na. Nangho lahna ho bang bang a jong chu Pathen jal a ama hin mi kihetpi a hou jeh a na, na nei thei u ahi. Chu chu hin aban le kangkal, lupna, touna ti ho in sei tauvin, na dei u jong le alu jong home delivery. A bag na. Alu jong a bag. A bag a dei na mu le, ka gari nunga ho ka pu a ka ga thah ji lhon na. Bazar a sanga vang chu nim jep ahin, na dei u jong le. Henge non na ga kilah u le chun, keinin kan thah sanga jong bei jep nante hi jong le, keini hin a phola ka ga thah hon ahi a chu. Thao sin jong neo khat a kikai doh jin na. Jong le. Cheng khat, cheng ni a kikhi. Ka khu chi amun a, a kg a na khai uva. Alu kg 1 a 50 ti ho sanga chu na. A bei a hung bei ding ahin na. Ahin alu man hi hijat chet tia hi kisei thei lou ahi. Ajeh chu tunia alu bag nga la ho kg a 23 in ape akiti le. Jing le 25 akit le abang le 30 hung pha tavang. Abang le nim cha khat hung hi tavang na. Ei ti ho hi ahin. Nia chu alu man hi hijat ahi ti kisei thei lou. Aphat le mun dungjui ahi jeh in na. Alu ahin, piyaj jong na kihop thei u, piyaj jong na. Chule, kei hi a driver pu kahi jeh in, kei joh hin thil ka hethem in. Kiti lam a hi, akam mol jep jep a hi ken kan seipi ahin. Alu chi jong na. Alu chi jong na dei uva le, tu hi alu tu phat jong ahin. Alu chi jong na dei u le hung thah thei ahi. Chule, alu ho jong phatecha in tu hitin, en me khohsah u te na, mi gam a pat a i neh u ahin tu dinmun hi vet nai le tamjo. I gam a kon hi alhom in, hichun alu chi jong aum in, muchi chi ho jong khohsah u te, alu chi jong nan ki order thei u ahin, chule, alu jong neh ding, piyaj jong, ti ahin, kangkal hi ahile, tulai tah hi, ache lai tah hi, talhon a pon jong, achoh ning a phasah pi hi, akoi ahin. Order jong atam lheh in, maban a jong order hin bol jing un lang, hiche ho jouse hi, adia, kei nei ngailut nau, kei nei tosot nau ahin. Ka jinu in thil bol jong le, achohpi ding le, ahin avetpi ding mi umlou hile, ama jong abol lou umlou ding ahin, Pathen lungset in nangho ngailutna kachan jal lhonin, mi a jong lhomtah namu maithei u, ahilouleh mi a jong mantam maithei seithei hilou. Kasei lona pen chu, kangkal khui ti jongle dimset na. Ahilou le alu ju iti jong le dimset ahin. Jong le ngailut jal a insung mite hon ama koma order nan bol jiu hi kei jong kakipah in, ama koma na order uva ama toh na kihou thu u ahin, asum chu eikom lhung thotho. Ein kimang thotho ahin. Na, mihem sum bei na kihithei pon, Lamka sunga hin. Ama jong atepi atepu toh um a, chule chapang li school hung kai a kium ahin. Maban a hin, nao nei ding jong ahin, video masan jong in asei tauvin na. Nao nei ding April, doctor hon atippi in. Chea jong nao nei ding ahina ho aumin. Chule kiphalam pou hitin, kanker jong hi, aman akhui kuh hilouva jong, aman khui hih jongle na. Mo abou phatchom ngai a, abol ji thu ahin, bol hih jongle khohlou dinmun in aumin. Najangphai hi na, nao anei teng jongle, nao nei phat jongle na, toh thotho ti chu order na bol thei thotho u ahin na. Aman ngampel a akhuisah thei ding mi master tiu te. Athem athem jong Lajangphai a aum nai. Hiti ho jeh chun kisunglel pou tin, nao hin nei ding hijongle, maban a order hin bol jing uvin lang, ama tahtah in khui hih jongle, ama sanga them jo ti mai nge, them tahtah jong chu aum nan, ama lungdei bang tah a khuipeh thei jong aum nai, ti jong hi ana he uvin lang, chule nao nei ding ahi jeh a ama jong hi abang kom le, nao hung kinei le ti ho hi alunggel asei jin. Ahinla ken kasei chu, Pathen in alampi pi hin gong intin, nao nanei teng jongle, konija hi nam order jong tampi nanei mai thei e kati jin na. Pathen in alampi pi gong nante tin kalhamon jin, order hin bol jing un lang, kanker hi, hiche hi aphat jong hung hi tah phat in na. Kanker order hin bol jing un. Touna set ho hin, lupna hin, chule alu gei gei a, ana toh a thilbol ho jouse. Ana toh a thilbol ho jouse hi kan seidoh ahin na. Chu aboipina ho ahi, kei hi gari tol kahin. Ka gari tolna jong, ama hi Pathen lungsetna na ngailut jal uvin, na ngailut nau na chan jal uvin, kiseimo tah in phone call la hin, mi toh akihou jin. Keini jong hi mun khat a kache khom hon jongle, hoilai ham na in u, hoilai pi tiam ti phone langa mamo pu ama hi call center kiti ho tah. Ahin kei hi gari tol pu kahi ahi. Hiti chu hin, phat jouse chu, alih jan ahilou tabanga, phat jouse a chu, kanker order thu a kiboi hilou. Phat jouse a chu, Pathen thu a kikalsong hi dihlou. Hitia hi, kanker order um kom, kakhai ding kom ahi jongle kakilhon hon. Pathen thu ahi jongle kache khom hon. Hitia chu kaum hon ahin, kei jong hilai tol sunga kaumna lhon ahin, Lajangphai a church evangelist in kaumin. Hiche evangelist kahi jeh in jong, nilhah lam tengle aman Pathen thu nei kilhonpi jin, sun le hin hitia hi, kanker thu a kalsong jing kahi lhonin, tuni jong hi, hiche kanker hi kanu lamte khat na, ama jong gal a nasatah a akhut kisukha na, hilom na, gal jeh a nasatah a akhut kisukha khat um ahin, ama, ngasi kihoupi u nang. Ama chu kanker khat hi, chi khuisa chi pi ding ti hi, lunggel ahi na. Hichan, chi kanker hi, tunia kaga pi lou ding hin, gal a kisukha te chu na. Kavetsah thei jong le vetsah in kating, kavetsah thei lou jong le tin dan te na. Chule damsel a ikimu kah lai seuvin, bonchauvin, sun tin ve dan tin, mangpha.